Malawi Today. The DC kupitirirabe kutumikira Malawi mopanda mantha ndipo mosazikonda osapanga mantha pena paliponse a Malawi awa ndiye mawu anga munyengo imeneyi yokonzekera zisankho za 2025 pakungofunika kunena kuti ife omenyera maufulu tizima pa chilungamo kumawauza Malawi zenizeni zimene zili pa ground chifukwa ine mukandifunsa kundifunsa kuti kodi integrity kapena bungwe limene lili la meke mukuliona bwanji ndikuwuzani kuti ndimanyakatu ndi bungwe limene likuoneka ngati ilolo sakudziwa ntchito yawo akuchita akti ngati lifali wokwera timu chifukwa akanakhala kuti iwowo akupanga zenizeni amekiwo bwenzi pano biasness asakuyipanga atayima pa chilungamo chikunenatu ameki amene akufuna kuti ayambe mafezi ena ochita verification program koma yeti chikhalire nicho pali apolisi ambiri amene sanawalipire pali maofficers ambiri amene sanawalipire akulirabe pakana lero makamaka ku Central Region ngati mbali ya Nchewu tikapitanso Eastern Region kuli anthu ambiri pakana lero even maziphunzitsi sanalipidwe koma yeta akufunabe kuti azigwira ntchito yawo so mukoza kuona kuti ameki awawa gulu lawo ndi meki yodabwisa kwambiri chifukwa chiyambireni mu history ya zisankho sitinambe takhalapo ndi meki imene anthu akuyidandaula ngati imeneyi ikanakhala kuti meki imadandaulidwa chonchi ndekuti bwezi panonso mbuyo mu zisankho zisakukhalako koma iyi ndi meki yodabwisa kwambiri and even uloma staff wake akudandaulabe pakana lero ngati mene alili ngati kwa Njewa ku warehouse anthu kumene kwakuvutikako ndiye kumazifunsa kuti kodi ngati akulephera kuchita kusamalira ma staff awo ngati akulephera kulipira apolisi ndi maziphunzitsi mafezi to akalekale ndiye kuti amene wazachita handle zisankho nkhani zathu zikulu lero ndi chenjezo kwa inu amene mukuyimirira zipani zosiyana makamaka ma presidential aspirants aku opposition ndikufuna ndikuchenjezeni kwambiri kuti sichina chilichonse chimene chimapanga ng'aning'ani ndiye kuti ndi golidi pali zinthu zina zimakhoza kumapanga ng'aning'ani ndikumang'ezimira inu nkumaona ngati ni golidi koma asali golidi so ndi chenjezo kwa inuyo a opposition komanso nkhani ina yayikulu ndi yakuba makamaka kumene kukuchitika kudeza border polisi yakudeza uko kuboda kwenikweni kuti kamapita chako ma Burundi ndi nkhani zimene tikufuna tikambirane chifukwa ine sinimabisa china chilichonse yaye ndimangonena komanso mkatikati momwe tichenjezamo so zipani makamaka pamene anthu akukonzekera ma primaries kukonzekera kuti apeze ma candidate koma mwina tisanapite kumene ko ndingopereka moni wapa Salima South Auladi Musa muli bwanji a change golo ma primary aina bwanji wamkulu kupeza ka 46 amwene inu nthawi zambiri anthu ena amanena kuti munthu wanzeru amavina kusiya rekodi isanathe inuyo nthawi yanu inatha mkweni amuvomereze izi za change golozi tasireni ana azipanga andi nini madabwa kunena kuti kodi ngati kuli anthu ena omvesa chisoni ndi azipani kutero kuti zisankho zikubwerazi atati awine ngati a UDF muzaona anthu ena amene anali ku MCP aja azanyamukaso kukalowa UDF anati awine a UTM muzaonanso aku DPP ndiyena azanyamukaso kukalowa UTM anati awine a DPP muzaonanso a MCP even anyamata ajazi kwanjaja azapitanso kukalowaso DPP. I think this is time for us to change
time to stop nonsense is here now. Osazalola makape amene anali ku Japan China ndikupitanso kumakalowa mu Japan bwanu umene undu uhule. That is why muziko munomo muli mikangano yosiyana chifukwa ina imachokera kwa anthu ngati amene wawa. So ino achenji golo vomerezani kuti zakuvutani mwakulwa kwambiri akung'ambani anthu kusalima. Salima tisipaka basidi cheyigulu osapeza ulo 100 vuzi dia koma mwana wang'ono ndi amene wang'amba 3000 chakuti ife ndikupeza ka 44 aliyodo tabangani muzaona anthutu akugwatu delegate kapena munthu waku area so masamalika naye munthu waku area ndiwoopsa kwambiri. Nkhani yathu yoyamba siku la lero siku limene takhala tikulengeza kuti tikhala ndi press conference imene tiyauze amalawi sogolo lenileni la simatematiki, sogolo lenileni la audit, komanso nkhani zakatangale declaration of assets. Anthu tiyauza siku la kendere koma nkhani zikulu ndi chenjezo kwa ino akuluakulu azipani zosiyana ngati ana Nkhumwa, a David Mbewe, a Tupere Muluzi, Arthur Peter Mutharika, Mai Joyce Banda, iwe Machedwa Chihana. Chenjezo lokupita kwa inuyo kunena kuti osamangosusukira zina zilizonse muzafera zaeni. Malawi muno muli mabungwe awiri omvesa chisoni ati Peace and Unity komanso bungwe la APAC limene layamba maulendo omayendera ma aspirants kumacheza nawo makamaka anthu a opposition ati kumanamizira kuti adafuna apange foster unity komanso kumanamizira kuti afuna aonesese kuti kodi anthu akonzekera bwanji. Mabungwe APAC komanso Peace and Unity Commission ni mabungwe omvesa chisoni kwambiri chifukwa iwowa asanamize amalawi kapena ziko kumali namiza ngati akufuna apange zisankho za mtendere koma ali pa mission iso mwina yokuonongani. Andi inuyo lero inu apita Mutharika kapena gulu lanu la DPP chonde osapereka moni kwa anthu amenewa khalani marasta akabwera kunyumba kwani chifukwa lero ndi APAC akucheza kunyumba kwa msogoleri wakale Peter Mutharika. Ndefunso kumafunsa kuti kodi mwachita exhaust zonse zofunikira kuti lero muzikacheza ndi ma aspirants. Kodi mavuto pakati kwa opposition ndi kubomaku ali kutiko andi munayenera mupite kuti andi nthawi iyo kuti iniyo mukambe kuziko mukambe ndi meki kuti amalawi akufuna zisankho zabata ndi mtendere. Amalawi sakufuna mathematics, amalawi akufuna kuti muchite audit. Nthawi yake inali inoyo koma ayi palibe any statement from APAC, palibe any statement from Peace and Unity Commission, koma muli busy kumacheza ndi asogoleri ncholinga kuti muzichita draw ma allowance komanso mwina permission iso yokuti mukhoza kuapweteka anthu. Kunja kuno kunawo option do not trust anyone. Pamene afika MCP pa inuyo wa opposition musamalire kwambiri osamangolandira wina aliyense ati chifukwa chokuti mufuna muoneke kuti ndinu ambata ndi mtendere, muonese kuti ndinu ma statesman, muonese kuti mukusatira mfundo za democracy. Anzanuwo ndi woopsa pamene pafika pa anthu amene wawa they can do anything. Kuatumiza anthu in the name of APAC, kuatumiza anthu in the name of Peace and Unity koma ali permission yokuti akupwetekeni. Ndiye ndikupempheni iniyo a opposition asogoleri amene muti muchitidwe visited ndi anthu amenewa, do not trust them. Ndipo inu ma bodyguard mukuyenera mukhale very cheru osalalola zina zilizonse anthu amene ndi afiti omanamizira kupemphera chifukwa ngati kuli APAC yomvesa chisoni ndi imene ya ulendo uno manyaka okhaokha makape okhaokha APAC amene apangisa kuti ziko lino likhale pa mavuto oopsa. Ndipo ine sinimalabada kuti ati mene momwe ati muli atate anthu opemphera ndi makape okhaokha ine nizache wantumbukatu
ndine zache wa Bishop Ntumbuka ndimangodena po chilungamo anthu awo apakiwa ndi makape kwambiri andi kuuje ni ku page house koko palibe zopasana moni iya mmene momwe muli anthu ena a genuine koma muli anthu ena manjanjawidi atumizidwa inu tuziko lindiloopsa anthu masiku ana amakhoza kuzola poison iwe ndikukamuchita sinizi poison uja iwe ndikumangodwala anthu ndiwoopsa mamoni watenti samale nawo moni wa urasta ongomenye na chibagira uja vebeta koma izi zogwira na manjazelo zohaganazi pita muthalika kumene uliko usapange zimene izozo ndipo zilonda ziwamochedwa kuti anthu amene ena wata peace and unity ati amacheza ndi atupere muluzi ndikanachitira tuwoni inu a UDF komanso kumuchitiraso woni sonankhumwa osalola anthu amene wani manjanjawidi anthu woopsa kwambiri mukuyenera musamale so ndikuchenjezeni iniyo a opposition makamaka ma presidential aspirants ziko likudalira inu pamene mukukonza program yokuti mupange mgwirizano ena sakukondwa nazo ndiye muziwe kuti anthu akoza kukupangirani mafilimu ndi cholinga akuzooneka ngati akukukondani kapena akukonda zikoli amene ajawo akuyenera aziyenderana okhaokha ndi m'bale wawo chakwerayo aziyenderana okhaokha awuzane zochita kunena kuti ukuti kwavuta amalawi sakufuna mathematics amalawi akufuna make ichitidwe audit ndi zimene anayenera kumapanga osakhala kumasamalika kumaoneka ngati ati ndi anthu achilungamo kumayendera anthu ma presidential candidates awo opposition ndi uchisiru weniweni umene osalola zopusa zangati zimene zozo ziko lilinavuta mumfunse nzanu kuti kodi anayenda bwanji nzanu uja anayenda bwanji muzitengerapo phunziro anthu inu muzitengerapo phunziro muzimva do not practice ndale ati za ku sukulu ndale za ku America ndale za ku England ndale za azungu ayi kunoko ndi ku Malawi ufiti uliko ndipo amene akutenga ufiti wosho ambiri ndi anthu opemphera nkhani yathu yachiwiri ndiye nkhani yakatangale kudedza ndafuna tikuuzeni iniyo mayi Yoram kuti anthu anu kudedza akuba kwambiri makamaka kudedza border police kumene akulola ma smugglers kumayendesa kumatulusa zinthu kuzera kuma Burundi kuja ndi kumalandira ndalama ndipo anthu amene anachita sekondi kuti azikagwira ntchito ku MRA akukangana kwambiri ndi apolisi anu apadedza border wamkulu wapamenepo ndi osatira wache akuba ndalama kuopsa kulandira ndalama ndipo kukutuluka zinthu zikutuluka m'Malawi muno kumapita ku Mozambique kukutuluka soya kukutuluka ujeni nyemba kukutuluka chimanga kukutuluka mafuta diesel petulo koma anthu ma smugglers wao akumapereka ndalama kwa osi wakumeneko ndi mayi wina kwawo kukasungu mayi amene ndi mayi amene ali ovuta kwambiri kudedza akuluakulu amene wawa awiri amene wawa ndi amene akuononga polisi kudedza border kumene akulandira ziphuphu makuzera kwa ma smugglers amene akutulusa ngakhale foja amene akumutulusa kumeneko akutulusa ngakhale chamba kuchitulusa kumapita nacho maiko akunja kuzera kuma malo otchedwa kuti ma Burundi inu amene mukuziwako kudedza kukupangika za chinyengo kwambiri andi inu mayi Yoram mukuyenera mudziwe zimenezo mayi Yoram Merini Yoram kuti anyamata anu kudedza mukamva kuti kumene kwaombera nako akukanganirana ndalama za ma smugglers ndipo anyamata awawawa akuzunzika kwambiri ako MRA wa tikunena tikudedza kumene mukuwazuza kwa anthu akuti si aku Central Region kumene mukumapanga ma transfer kudedza kuja mapereka ma transfers kwa anthu ochokera kumpoto ku Eastern Region komanso kumwera kuja musakuafuna kwa anthu kuja akungovutikako kumagwirirako ntchito umozi omwewo kuti atanalembedwa ntchito mpolisi kukupanga zinthu za chinyengo kwambiri zinthu zosakhala bwino chenjezo lina likupita kuja ku chipani cha DPP uwu ndi uthenga wanga umene ndakhala ndikubwereza nafuna inu a DPP muthamange kwambiri mupite ku Eastern Region mupite kwa Mposa mupite ku Machinga
Central, Machinga Central, komanso mkatikati mwa Machinga South. Muende mmene mukafikeso kumangochi. Mukaone zimene zikuchitika kumeneko. Anthu akudandaula, mafoni akubwera daily. If you can't prepare, you are preparing to fail. Kumarombe uku kumangochi kukuchitika za chinyengo. Kumachinga, kuzomba kukuchitika za chinyengo. Munayenera muchite cheki nyumba yanu. Somano ena anuso tutima kuziwani, ndiye tikamanena mmayimba so mafoni. Koma anthu akudandaula kunena kuti mwasintha ma area ija mukumatenga chairman ndi kukhala yemweyo, koma kuchokera pa chair lede ndi wa Chinyamata kupita uku fache paja anthu akuvota atatu anthu akuafusa kuti kwanu ndi kuti akulephera kutchula. Iwe zina lako ni ndani? Kulitchula zina lija kumfusa kuti amene munthu indu wathu, anthu kukana kuti amene sidi kumuziwa. Zimene zikuchitika ku Eastern Region andi kuli ngati za chinyengo zimene zikupangika ngati kuli dera limene DPP muti muchite fair badly. Ndiye ndi ku Eastern Region, if you don't wake up and make your house to be in order. Madera ena akudandaula anthu, yes. Ngati kulimbuli akudandaula, yes. And izizi zomanyamula ma delegates kukapangira masankho constituency ina zimene ziso zikuchita fuel tension. So ndikupempheni iniyo director of elections amayi Mathanga, timakulemekezani kwambiri. Munayenera kuti muchite look into these issues with seriousness. Otherwise chipani chanu anthu ambiri akuchisika, inetu pajane mangonena chilungamo. Anthu ambiri akuchisika, and izi zipangisa kunena kuti popularity ya Arthur Peter Mutharika ikhale kuti ikuchita drop. Izi nikungokuuza nemukukonda ndipajane sinima nyengerera tuya. Ine sindiona kuti ati uyu ndi wa UDF, uyu kapena ndi wa Ford nimacheza naye Enoki, kayati ndi ntambo ino iyi nimangong'amba basi. Ndilibe zokuti ati kaya ine kwathu ndikumulanje ndi ati nzikhanga ndikubakira ati uje ni DPP iyo ine si amene ni wanyape tu. Ine ndino wanyape. Ine zokuti ati zoati kaya nthawi inache ndachezapo ati kaya ndi ati ndi chimwendo, kaya nthawi inache tili ku parliament ndachezapo ndi Samukawale. Iyo ine nimangoswa basi, ndilibe zokuti zambali sindikondera ngati walakwisa nimangong'amba basi. So izi mukupanga ino a DPP munayenera muthamange kwambiri. Anthu akudandaula, ma aspirants akudandaula kuzomba uku kwa Mposa, makamaka Machinga Mposa uje ni constituency ya Chikwanjeso yeni ati afuna atenge ati I don't understand. Why can't you bring sanity and bring these people together? Check anima area anthu akhale satisfied. That's what democracy is all about. So mukamachuka ndi mbiri zoyipa inu akulu anthu akukudandaulani kwambiri. So abwana inu kumene koko kucheni kumachingako makamaka president wa kumene kwa Eastern Region Bright Msaka, you need to take a leading role and make sure kunena kuti all is rose in the Eastern Region. Otherwise ine ningokuuzani kukumabwera mafoni ochuluka kwambiri kuchokera ku Eastern Region anthu kudandaula kunena kuti zimene zikupangika kunoko anthu ambiri tisika chamachidwa DPP. Mmene so muti anthu ati aisikire DPP kumulanje Central. Chifukwa kumulanje Central kukuoneka kuti kufuna kuchitike za chinyengo. Munthu owina anawina kale, ma video akuonesa, koma vuto la anthu achipani akumene kwa akulu anakwera nzimayi wina. Even olo media inakwera nzimayi wina amene amafuna kuti awine. Unfortunately zimayi yo ngakhale muna mukwera inutwa DPP media anthu sakumufuna. Anthu akufuna munthu wina anamuvotera. Siti kufuna kuchula zina zaka ngati ndikumukondera, koma ma video amene anaoneka pamulanje paki ndionesa kuti munthu yo analephera. Koma simply because amapereka ndalama zochuluka kuchita donate kujeni kuchipani kuchokeranso kujeni DPP wing ya ku UK, zonse tikuziziwa. Ndi anthu mukuona ngati anthu sakudziwa. Anthu to anasukusula masiku ano ulusani zosatira za kumulanje Central olo kabwerezeni ndiye mukaone munthu anuyo akaphasa muka kawiri. Nikalindo
the DC, mwana wa chipongwe kwambiri, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.